Программӕ Дуг цауты адӕмы рӕстӕг та ӕрлӕууыд ӕмӕ уын мах зӕгъӕм уӕ бон хорз. Уӕ бон хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Цыфӕнды зын рӕстӕджы дӕр адӕймаджы зӕгъынц, фервӕзын кӕндзӕн рӕсугъддзинад. Иу размӕйы фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн культурӕ ӕмӕ аивад. Зӕгъӕм, ӕрхӕндӕг куы вӕййыс, уӕд цы бакӕныс, Юра? Музыкӕ, цавӕрдӕр тезгъогӕнӕн мадзӕлттӕ, зӕгъӕм, хӕхтырдӕм мӕхи айсын. Уӕвгӕ уый дӕр рӕсугъддзинадмӕ хауы ӕмӕ нын уӕлдай ӕхсызгон у фехъусын кӕнын, ацы коронавирусы рӕстӕг нӕ республикӕйы культурӕ уӕддӕр архайы культурӕйы цардыл йӕ уый тыххӕй. Бӕгуыдӕр, Людӕ, уымӕн ӕвдисӕн у ирон театр йӕ спектакль «Ричард ӕртыккӕгӕм» ӕппӕтуӕрӕсеон фестивалы кӕй равдисдзӕн, уый дӕр. Эпидемийы рӕстӕг спектакльты фестиваль. Уый та куыд ӕмӕ кӕм ӕмӕ ӕдасдзинады хабӕрттӕ та иу фарстытӕ ратдзыстӕм мах абон Ирон театры сӕйраг режиссер Уалты Гивимӕ. Дӕ бон хорз, Гиви. Гас нӕм цы Гиви. Ӕмӕ цалынмӕ Людӕ нӕ ныхас нӕ райдыдтам, уӕдмӕ уал мӕ фӕнды иу адӕймаджы хъуыды дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын. Гиви, хӕрзӕрӕджы мӕнӕ ацы равдыстмӕ мӕхи куы цӕттӕ кодтон, уӕд интернеты иу хъуыдыйыл фӕхӕст дӕн. Ӕвӕццӕгӕн, театрмӕ цыдӕр бар дары ӕмӕ дын афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, дзырдӕй-дзырдмӕ йӕ хъуыды ӕртӕккӕ сфӕлхат кӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ цы загъта, уымӕн йӕ хъуыды уыд ахӕм. Шекспиры хуызӕн автортӕм, дам, хъуамӕ тӕккӕ егъаудӕр театртӕй дӕлдӕр чи лӕууы, уыдон хъуамӕ ма вналой. Кодта Мӕскуыйы, Петербург, ӕндӕр ахӕм стыр егъау горӕтты театрты кой. Ӕмӕ, дам, уымӕй дӕлдӕр чи ис, чи ис, зӕгъын, мӕнӕ провинциалон, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, уыдон, дам, хъуамӕ Шекспирмӕ ма вналой. Шекспирмӕ ма ӕндӕр ахӕм егъау автортӕм. Дӕумӕ куыд кӕсы? Раст зӕгъгӕимӕ мӕн дисы бафтыдтай уыцы хъуыды, ды та цы зӕгъдзынӕ? Нӕ зонын, уыцы диссаджы хъуыды кӕм ӕрцыди, уый, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, истори ӕвзӕр зоны. Уый куы зонид ӕмӕ Ирыстоны провинциалон театр, мах нӕхи кой уал кӕнӕм, нӕ? Ӕмӕ хуымӕтӕджы актер ӕппӕт дунейыл ныхъӕри Шекспиры спектакльтӕ хъазгӕйӕ, нӕ? Мӕ ма стод дарддӕр куы дзурӕм, уӕд Хуыгаты Геор фыццаг сӕвӕрдта Тимон Афинаг. Ӕппӕт Уӕрӕсейы ничи никуы ничи сӕвӕрдта уымӕй раздӕр. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы лӕг ахӕм ныхӕстӕ, уыцы адӕймаг ахӕм ныхӕстӕ нӕ кодтаид. Провинциалон театры дӕр цӕры адӕм, провинциалон театры дӕр фӕнды уынын стыр классикӕ, провинциалон адӕмы дӕр хъӕуы ахуыр кӕнын. Уыцы адӕймагимӕ чидӕриддӕр у, кӕд кӕд куыд фӕзӕгъынц, аивады ӕппӕтӕй стыр адӕймаг у, нӕ уӕддӕр уый фӕстӕ уый ныхӕстӕ кӕсын нал хъӕуы. Нӕхион нӕ уыди кӕм? Зонын ӕй, зонын ӕй. Уый нӕхион афтӕ нӕ загътаид. Бамбӕрстон. Стӕй ма уӕд иугӕр райдыдтам нӕ регионтыл ахастам нӕ цӕст дӕр, уӕд ма зӕгъ, Гиви, Цӕгат Кавказы Ричард ӕртыккӕгӕм ӕвӕрынц фыццаг хатт. Куыд ӕй сбӕрӕг кодтам, уый нӕ программӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ. Куыд фӕхӕст стут сымах уӕдӕ уыцы хъуыдыйыл ӕмӕ нӕ уый кӕм ӕрцыди? Ӕз ахуыр куы кодтон, уӕд ӕй нырмӕ мӕ фӕндыди Ричард ӕртыккӕгӕм сӕвӕрын, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр вӕййы йӕхи рӕстӕг. Тынг бирӕ рӕстӕг куыстон кавказаг меловой кругыл, цӕмӕй йӕ рауадзон, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕрстон, йӕ рӕстӕг у ныртӕккӕ мӕ рауадзын хъӕуы Брехты пьесӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нӕ мӕ къухы нӕ бафтыди ӕмӕ йӕ рӕстӕг аивгъуыдта. Что-то ӕмбӕрстон, цӕмӕй ныртӕккӕ у Ричард ӕртыккаг рӕстӕг. Хъуамӕ режиссер, стӕй театр цы фӕлтӕры цӕры, цы рӕстӕджы цӕры, уый хъуамӕ тынг ӕнкъара. Ӕмӕ цы зӕгъын ӕй фӕнда, уый хъуамӕ пьесӕтӕй ӕвдиса. Ричард ӕртыккаг уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕртыккаг курсы куы уыдтӕн, ӕртыккаг ӕви дыккаг курсы уыд, ныр ӕмӕ афтӕ мӕ зӕрдӕйы хӕссын, цӕмӕй йӕ сӕвӕрон. Гиви, мӕнӕ ныртӕккӕ уынӕм уӕ спектаклӕй иуӕй-иу хуызистытӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст уыдонӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, куыд бӕлвырд ӕмӕ куыд бӕстон куыстат уӕ спектаклыл, уый. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, дӕу цы зӕгъын фӕндыдис ацы спектакль адӕмы размӕ куы рахастаис, уымӕй? Ацы спектаклы бирӕ хъуыдытӕй нӕ, фӕлӕ дзы сӕйраг хъуыды у уый, ӕмӕ адӕмы сӕрызондыл куыд ӕнцон кусӕн у, уый. Хин ӕмӕ кӕлӕн адӕмы сӕрызонд куыд тагъд сӕрра кӕны, уый. Ӕмӕ нӕм иуӕй-иу хатт сызгъӕрин цы кӕсы, уый сызгъӕрин нӕу. Хуымӕтӕг хуртӕ. О. Иуӕй-иу хатт рӕсугъд дзурын чи зоны, уымӕн йӕ зӕрдӕ афтӕ нӕу. Иуӕй-иу хатт дзуаримӕ чи разбас кӕны, уымӕн йӕ зӕрдӕ сыгъдӕг нӕу. Мӕ йӕ спектаклӕй мӕ фӕнди зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн ӕм йӕ зонгӕ кодтон, цы рцӕудзӕн, уый. Мӕ мӕ фӕндыди зӕгъын, цӕмӕй гыццыл арфдӕр уынын хъӕуы адӕмӕн сӕхицӕн. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕйы дуджы Ричардтӕ ӕмӕ Бекингемтӕ тынг бирӕ и. Тынг бирӕ, кӕдон адӕм сыстын кӕнынц. Люда, уый зӕгъинаг уыдтӕн, нӕ уазӕг кӕцы дуджы кой кӕны, Ричарды дуджы кой ӕви абоны дуджы Мӕ кой? ницы аивта, ницы аивта. Шекспир ёмӕн у Шекспир, мӕ ёмӕн у тынг стыр зындгонд фыссӕг ӕмӕ йӕ рӕстӕджы нӕ тарсти рӕстытӕ дзурын. Мӕ абоны рӕстӕгмӕ дӕр куы кӕнӕм, цыфӕнды уавӕрмӕ куы разилай, уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, йӕ бынаты. Гиви афтӕ загътай, зыдтонӕй цы цаутӕ рцӕудзӕн, уый цӕй кой кодтай? Зыдтонӕй нӕ, фӕлӕ йӕ ӕнкъардтай? Ӕнкъаргӕ кодтон. Уымӕн ӕмӕ ацы пьесӕ куы райдыдтон, кусыныл куы райдыдтон, мӕ йӕ алы ныхасыл, мӕ йӕ алы хъуыдыйыл, уӕд дын бирӕ цыдӕртӕ байгом уыдзӕн. Цӕгӕй, мӕнӕ ныры дуджы бирӕ цыдӕртӕ байгом уыдзӕн. Ӕмӕ йӕ цыма мӕнӕ зонгӕ кодтон, цы ӕрцӕудзӕн, уый. Мӕнӕ спектакль уӕвгӕ куы фенат, уӕд ӕй бамбардзынӕ, цы ӕрцыди, уыдонӕй дзы бирӕ цыдӕртӕ и. Гиви, ӕмӕ мӕнӕ спектакль чи фена, уӕвгӕ нӕ, ды кӕуыл хъуыды кодтай тынгдӕр? Спектаклы руаджы кӕй равдисынмӕ хъавыс, уыдон цӕмӕй сӕхи феной, ӕви ӕндӕр адӕмы, цӕмӕй сӕ алыварсмӕ акӕсой ӕмӕ сӕхи хъуамӕ кӕмӕй хъахъхъӕной, уыдонмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсой ӕмӕ сӕ цӕгдӕр сӕхи хизой? Мӕн уый фӕндыди. Кӕй уыдон уыцы адӕмы ничи аивдзӕн. Фӕлӕ ис хуымӕтӕг адӕм, нӕ, кӕдон хъӕуы цӕмӕй цӕмӕй Ӕрдӕбон куыд загътай, хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕнкъарой. Хорз ӕмӕ ӕвзӕр ӕвзарой, о, равзарын ӕй хъӕуы. Ӕрдзы ис ахӕм персонаж Бекингем, нӕ кӕцыйӕн Хуыцауӕй дӕр Гитлер чи уыди, ацы пьесӕйы ис фашизмы тыххӕй дзы кой цӕуы. Пьесӕйы нӕ, фӕлӕ йӕ уыцырдӕм аздӕхтон. Гитлер цӕмӕй тыхджын уыди? Ӕвзагӕй. Нӕ, мӕ йын Хуыцауӕй цыдӕр дӕтт уыди, мӕ адӕмы сыстын кодта. Иам Бекинген дӕр ахӕм, мӕ ахӕм адӕм ӕртӕккӕ бирӕ и, кӕдон ныхасӕй, кӕдон мӕ бон нӕу зӕгъын цавӕр миниуджытӕй, фӕлӕ адӕмы сӕрзонд сӕрра кӕнынц. Се сызмӕлдӕй дӕр Ричарды ис тынг парахат. Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ, куы фениккам уыцы ролик, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид. Мӕнӕ Гивисы спектаклы кой кӕнӕм, уымӕн бакуыстат цавӕрдӕр... О, тизер, зӕгъгӕ, англисаг ӕвзагӕй ӕрбайсӕм уыцы дзырд. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй нӕ режиссертӕ равдисой ӕмӕ ма йӕм иу хатт чи нӕм кӕсы, уыдонӕн сӕ цӕст ӕрдарой, ӕцӕгӕйдӕр куыд ахадгӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр куыд ӕххӕстӕй фӕлгонцгонд у йӕ уыцы спектакль. Мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕма йӕ федтам, фӕлӕ уӕддӕр табуафси равдисут ма нын ӕй. Ӕгас Ричард! Англисаг Раст зӕгъгӕ, мӕнӕ буар акъуызыртӕ вӕййы, зӕгъгӕ, Иосы ӕнкъарӕнтӕ. Цы, о, цы музыкӕ, цы нывтӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ йӕм ныртӕккӕ кӕсӕм ӕмӕ зӕгъ-ма, Гиви, уынӕм дзы сау ӕмӕ урс хуызтӕ. Гӕнӕн и ма спектаклы рӕстӕг дзы ӕндӕр хуызтӕ дӕр уыдзӕн, фӕлӕ уый сӕрмагонд хъуыды ахӕм уыди Виродийӕн. Сӕрмагонд хъуыды у. Алы спектаклӕн хъуамӕ уа йӕхи стилистикӕ. Нӕ? Мӕн фӕндыди ацы спектакль равдисын ӕссӕдзӕм ӕнус. Нӕ? Мӕ уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ саумӕ хуызӕй хуыздӕр ничи равдисдзӕн. Ацы спектакль тынг бирӕ хорз адӕм бакуыстой. Куыд мӕнӕ актертӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фӕстаг заманы фыццаг хатт федтон, цӕмӕй актертӕй афтӕ лӕмбынӕг, уымӕн ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Шекспир у. Лӕмбынӕг куыст. Алы ныхас дӕр тӕлмацӕй ракодта Тотрадз Кокайты. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы ахӕм рӕсугъд тӕлмац, мӕ ахӕм бӕлвырд тӕлмац, тӕлмац ӕз нӕма нӕ федтон. Иу хатт ма фембӕлдтӕн Ходы Камал тӕлмац «Цард у фын» Кальдероны, Кальдероны пьесӕйыл. Уый дӕр ма тынг тыхджын уыди. Фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ Тотрацы бакодта Ричард ӕртыккӕгӕм. Уый мӕнӕ ӕрмӕст кӕс ӕмӕ дӕ англисаг ӕвзаг нӕ хъӕуы, уырыссаг ӕвзаг дӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй... Дӕ мондӕгтӕ дзы суадзын. Зӕгъ-ма, Гиви, ӕмӕ актерты куыд ӕвзӕрстай? Фыццаг бон сӕ нӕ зоныс, фыццаг мӕй сӕ нӕ зоныс, иумӕ бирӕ фӕкуыстат, фӕлӕ уӕддӕр кӕцыдӕртӕм дзы дӕ хъус ӕмӕ дӕ цӕст дардтай, ӕмӕ куыд уыдис, уыцы куыст куыд кодтай, цӕмӕй кӕй уыдтай уыцы спектаклы, мӕнӕ гъа уыцы роль ахъаздзӕни, мӕнӕ уый та ӕндӕр. Ацы спектакльмӕ куы бавнӕлдтон, мӕ куыст райдыдта, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ 2008 азӕй Ричардыл. Куы вӕрдтон ӕрдхорд ӕфсымӕртӕ спектакль куы сӕвӕрдтон, уӕд ӕй райдыдтон кӕсын актертӕм. Что-то вӕрдтон ревизор, ӕмӕ ма уым дӕр, уым дӕр кастӕн, лӕмбынӕг кастӕн, чи мӕ хъӕуа, куыд, куыд, чи куыд кусдзӕн. Уымӕн ӕмӕ актер куы уай дӕхӕдӕг, уӕд иу у, фӕлӕ де взаг сыл сбаддзӕн, семӕ актертимӕ не сбаддзӕн, уый ӕндӕр у. Ӕмӕ сӕйрагдӕр у ссарын Ричарды. Алан, Албегаты Аланӕй ахъазыд, уый уыди сӕйрагдӕр. Цӕмӕй зӕгъон, о, йӕ ахъаздзӕн, о, ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнгыл бакусдзӕн. Иннӕтӕ ӕнцондӕр уыдысты. Мама Бекингем. Бекингем дӕр ма зын ссарын уыди, мӕ фӕхуыдтам Ацӕмӕз Косты. Уый дӕр ирон театрӕй рацӕугӕ, ирон театры схъомыл и ныр, фӕлӕ нӕу иу. Лӕгъстӕ кӕнын сын бахъуыди? Нӕ, цавӕр. Фыццаджыдӕр, мӕ цӕст дӕр кӕны. Фыццаджыдӕр уый сӕ куыст у. Актерӕн йӕ бон нӕу зӕгъын нӕ мӕ фӕнды. Уый куыд дыккаджы та Шекспир. Уый тыххӕй нӕ зонын, ма мыййаг мӕ ныфс нӕ хӕссын кӕнӕ ӕндӕр цыдӕртӕ кӕнӕ ӕндӕр ахӕмтӕ. Ныфс нӕ хӕссыс, уӕд театры цӕмӕ дӕ? Искуы райдайын нӕ хъӕуы? Гиви, Ричард чи у, уый у кӕлӕн ӕмӕ мӕнгардзинадӕй йедзаг. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕ рауади афтӕ йӕ истори? Ричард кӕлӕн ӕмӕ мӕнгардзинад. Ричард тынг зондджын у. Ричард у тынг зондджын. Йӕ алыварс чи, иууылдӕр бирӕгътӕ сты. Гиви, мӕ мӕнгӕрдтӕ дӕр тынг зондджын вӕййынц. Стӕй йӕ дын не схуыдтам. О, тынг зондджын у. Ричард у тынг зондджын. Уый фыццаджыдӕр хъӕуы базонын ӕмӕ йомӕй райдайын хъӕуы. Уымӕ дӕм дзырддаг нӕу уый. Тынг зондджын у. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ йӕхи аххос дӕр нӕу, цыдӕриддӕр царды сарӕзта, уыдон йӕхи ахӕстӕ не сты. Афтӕ йын йӕ историмӕ куы ркӕсай, ӕцӕг историмӕ куы ркӕсай, уӕд Ричард ӕвзӕр хицау нӕ уыд, ӕцӕг историмӕ куы ркӕсай, уӕд. Фӕлӕ йын Шекспир дӕр Елизаветӕйы рӕстӕджы царди. Елизаветӕ та уыдис Ланкастерты фӕдонтӕй. Йе знӕгты фӕдонтӕй. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Шекспирӕн загъта, фысгӕ кӕн, мӕн куыд фӕнды, афтӕ. Ӕмӕ ныффыста ӕгъгъӕтыр адӕймаджы тыххӕй. Фӕлӕ Иосиф чиныгмӕ куы ркӕсай, уӕд дзы ис лӕмбынӕг фыст йӕ мад, йӕ мадимӕ йын цы нкъарӕнтӕ Кӕцы чиныджы кой кӕныс? Пьесӕ? Ричард ӕртыккӕгӕм, о, пьесӕ. Йӕ мадимӕ йын цы нкъарӕнтӕ уыди, цахӕцдзинӕдтӕ уыди, йе фсымӕртимӕ, ӕмбӕлттимӕ. Уыдис гуыбырсин ӕмӕ къуылых. Йе йӕ мад йӕхимӕ 8 азы хӕстӕг нӕ бауагъта. Эроса ой цавӕр хъуамӕ схъомыл уыдаид? Тугдзых, ӕнӕмӕнг. Йе фсымӕртӕ йыл сӕхи ракъуыр-бакъуыр кодтой, цавӕр хъуамӕ схъомыл уыдаид? Тугдзых. Ӕрмӕстдӕр йӕ фыд, йӕ фыды бирӕ уарзта. Ӕндӕр уарзондзинад ӕм нӕ уыд. Ӕрмӕстдӕр йӕ фыдмӕ. Мӕйыр афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ адӕймаджы схъомыл кӕны, йӕ алыварс цы хабӕртты ӕмӕ цаутӕ уыны? О, мӕнӕ цыдӕриддӕр йӕ алфамбылай ис, царды фӕндаг райдыдта мел чи ӕмбӕлы, куыд ӕмбӕлы, кӕимӕ цӕры, кӕимӕ дзуры, чи йын цы загъта, куыд ын загъта, царды куыд цӕуы, йӕ афтӕ дзы рауайдзӕн адӕймаг. Дӕ хӕдзары чи хъомыл кӕны, мӕнӕ мӕ хӕдзары гыццыл адӕймаг хъомыл кӕны, ӕмӕ йын ӕз ӕз ын цы нкъарӕнтӕ раттон, уыцы нкъарӕнтимӕ цӕрдзӕн. Ӕз дзы куы саразон тыхгӕнӕг, уӕд уыдзӕн тыхгӕнӕг. Уарзондзинад ын куы нӕ радтай, уыцы Ричардмӕ уарзондзинад нӕ уыд. Нӕдӕр хиуӕттӕм хиу, дӕ мады куы нӕ уарзай, де фсымӕрты куы нӕ уарзай, уӕд ын дӕр нӕ бауарздзынӕ. Пьесӕмӕ куы кӕсай, уымӕ гӕсгӕ нӕ, уӕд ӕвӕрццаг миниуджытӕ тынг бирӕ и. Ӕппӕрццаг. Раст нӕ загътон, Радин зоныс дӕр, ӕппӕрццаг миниуджытӕ йӕм тынг бирӕ и. Фӕлӕ дзы хорздзинадӕй та цы и? Ныртӕккӕ дӕ цы загътай, уый тынг диссаг у. Ер телевизормӕ куы кӕсай, мӕ уыныс Гитлеры, нӕ? Ӕз мӕ уд удхӕссӕг уын уыцы лӕгӕй. Фӕлӕ никуы акъӕпп кодтон телевизор. Уымӕн ӕмӕ йӕм кӕсын. Искуы йӕ акъӕпп кодтай, загътай, ӕмӕ мӕм нӕ фӕнды ӕмӕ кӕсын. Нӕ, кӕсыс ӕм. Йӕ алы фезмӕлд дӕр дӕм диссаг кӕсы. Йӕ ам дӕр афтӕ. Нӕ йын зонын йӕ хорз миниуджытӕ, нӕ йӕм хорз миниуджытӕ. Фӕлӕ йӕм адӕймаг кӕсынӕй не фсӕды. Мой цӕуыл дзурӕг у? Нӕ йӕ зонын. Ӕз дын зӕгъын, Ричардмӕ хорз миниуджытӕ нӕй. Нӕй. Фӕлӕ йӕм адӕймаг кӕсынӕй не фсӕды. Цыдӕриддӕр дзуры, змӕлы, кӕны, фӕнды дӕ, цӕмӕй йӕм кӕсай. Ӕмӕ йӕ уӕд фӕтӕг схонӕн ис? Нӕй. Йӕхӕм хъуамӕ ма уа фӕтӕг. Уый у, ӕмӕ ӕвзӕр фӕндагмӕ чи рбакӕндзӕни, ахӕм. Ахӕм. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕм ахӕм энергетикӕ и, уырыссагау убеждение, мӕ йӕ бон у суа. Мӕ дзы миййаг ахӕм хъуыддаг и, ӕмӕ зӕгъӕм, мах цы Ричарды уынӕм, уый миниуджытӕ кӕмдӕр махӕн нӕ мидӕг дӕр арф-арф ӕмбӕхст сты, ныгӕд сты, ӕмӕ йӕ не мбарӕм, цы нӕ иу кӕны ӕмӕ нӕ цӕмӕ лвасы. Кӕд дзы миййаг ахӕм хъуыддаг дӕр и? Сабыр малы дам хӕйрӕджытӕ бады, зӕгъыс? Алцӕмӕн дӕр гӕнӕн и. Ӕртӕккӕ мӕнӕн эфир куы фӕуа, дӕ ныхӕстӕ кӕндзыстӕм ууыл. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы адӕймагмӕ дӕр и алы адӕймагмӕ дӕр уыцы миниуджытӕ, фӕлӕ кӕмӕндӕр йӕ хӕйрӕджытӕ ӕддӕмӕ рабырыдысты, кӕмӕндӕр та афынӕй кӕнынц. Ӕндӕр алкӕмӕ дӕр Ричард алкӕмӕ дӕр ис. Диссӕгтӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Гиви, ӕмӕ мӕнӕ царды мидӕг адӕймаг исты тӕригъӕдтӕ куы саразы, уӕд дӕумӕ гӕсгӕ йӕ мӕлӕты размӕ уыдӕттӕй йӕ хӕс бафиды ӕви ӕцӕгӕйдӕр арӕх уымӕ не рхӕццӕ вӕййы хъуыддаг. Мӕ бон Эролыл ныхас ну, дзурын нӕу, фӕлӕ йӕ зонын, цӕмӕй иунӕгӕй куы аззайы адӕймаг, уӕлдайдӕр та рӕстӕг куы рцӕуы, дзӕнгӕрӕг. Мӕнӕ уыцы рӕстӕг, нӕ? Мӕ иунӕгӕй куы аззайы, уӕд мӕнӕ кино цыма баиу кӕна адӕймагӕй, афтӕ йын цӕудзысты йӕ рӕзты. Гиви, ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ фылдӕр фӕхауынц, зӕгъӕм, мӕнӕ адӕймаг йӕ йӕ хӕлӕрттимӕ куыд царди, йӕ зонгӕтимӕ, йӕ алыварс чи ис, фӕлӕ иу бинонтӕй кой уӕд та? Уӕддӕр. Цӕмӕ зӕгъын, уымӕн мӕ иуӕй хатт ӕхсӕнад ахӕм хъуыды ныффидар, ома, дам, зӕгъгӕ, цот сӕ ныййарджыты хӕрзтӕ нӕ бафыстой, зӕгъгӕ, ӕмӕ кӕд мыййаг уыцы ныййарӕг афтӕ йӕхи дардта, цӕмӕй йын цот уый фӕстӕ хӕрзтӕ ма бафида. О, ӕмӕ фӕндиас фарстайыл дзурын. Цӕй-ма. Хорз ныууадзын уӕд, хорз. Гыццыл уӕд афӕлгӕсӕм, цавӕр информацион хабар тыххӕй сымбӕлдыстӕм. Е уый тыххӕй дӕр ацы спектакль сымах равдисынмӕ хъавут ӕппӕт уӕрӕсеон фестивалы. Кӕд уыдзӕни уый, кӕм уыдзӕни уый, мах ӕй зонӕм, фӕлӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсдӕн ды зӕгъай? Дыккаг хатт цӕудзӕн уыцы фестиваль фарон Грознайы. У, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ныртӕккӕ се ппӕтӕй тыхджындӕр фестивальтӕй иу. Ӕмӕ цӕудзӕнис Грознайы сентябры, нал та октябры. Мӕнӕ уавӕртӕ куыд фӕхуыздӕр, фӕлӕ мӕм ӕхсызгон мын уый хӕссы, нӕ ныртӕккӕ мӕнӕ бадӕм ӕмӕ дзурӕм дзурӕм, куыд фӕзӕгъынц, цард чи хӕссы, йӕ ахӕм хъуыдыйыл. Бауырнӕд уӕ, иугӕр абон мах театрыл дзурӕм, нӕ, ма мӕ фӕрсут фестивалы тыххӕй, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цыдӕр хорздзинад уыдзӕн. Гиви, ӕмӕ дӕм... Уый тынг диссаг у, Юра. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хорздзинад уыдзӕни. Адӕмы ныртӕккӕ чи зоны нӕ, фӕлӕ фестиваль, фестивалыл дзурӕм, нӕ кӕцымӕ ӕнӕхъӕн театр тӕккӕ кӕд дзургӕ ницы кӕнӕм, уӕддӕр ӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Информаци дӕр ӕппаргӕ уый тыххӕй ракодтон, цӕмӕй театры актертӕ чи сты, уыдон ӕмбарой, цы спектаклимӕ цӕуӕм, уый рох кӕнӕн нӕй, сӕ зӕрдӕйы дарой, равдисын ӕй хъӕудзӕн. Нӕ, куыддӕр ӕй суадзай, афтӕ уый уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕрцахсын зын у. Гиви, ӕмӕ дӕм хардзау нӕ кӕсы уӕ спектакль, бирӕ кӕуыл куыстат ӕмӕ Ирыстонӕн кӕй хъуамӕ фенын кодтаиккат, уый уал фыццаг хъӕуы кӕмдӕр равдисын, уый фӕстӕ та ӕрбахӕццӕ уыдзӕн нӕхимӕ. Ницы кӕны. Ницы кӕны. Иуӕй-иу хатт афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ уый хорз у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хорз у. Цӕмӕ фӕрсын, Гиви, уый размӕ мӕнӕ куы ма нымудта уазӕгуаты, уӕд тынг ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ цыма уыдта, афтӕ мӕм фӕкасти, ома сценӕмӕ дам фӕкӕсын ӕмӕ дам ӕмӕ афтӕ йӕ цур лӕугӕйӕ баззайын. Ӕмӕ ныр бавдӕл уыцы сценикон фӕлгонцад ӕрӕмбырд кӕ ӕмӕ ӕндӕр кӕдӕмдӕр алас, цӕмӕй йӕ уым фыццаг феной уӕ куыст. Ницы кӕны. Нӕхиуӕтты дӕр ӕй фендзысты, фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, Ирыстоны ном рахӕссай ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы феной спектакль, дӕ спектакль, уый хорз у. Ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ цыдӕриддӕр театр, цыдӕриддӕр театр фестивальтӕм нӕ цӕуы ӕмӕ нӕ уыны йӕхицӕй тыхджындӕр коллективтӕ ӕмӕ йӕхицӕй лӕмӕгъдӕр коллектив, уыцы театрӕн цӕрӕн нӕй. Уыцы театрӕн сомбон нӕй, хъуамӕ ӕмбарай, кӕмдӕр ис дӕхицӕй тыхджындӕр ӕмӕ дӕ уырдӕм дӕхи исын хъӕуы. Ныр ацы фестиваль у тынг тыхджын фестиваль. Ӕз ыл фарон дзырдтон, ацы фестиваль, ӕмӕ фарон мах нӕ бахаудыстӕм. Уӕвгӕ ӕрвитгӕ дӕр нӕ кодтам, цӕмӕй бахауӕм. Фӕлӕ ацы аз бакуыстам ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы 15 спектакль равзӕрстой националон театртӕй ӕмӕ мах ӕм стӕм. Куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, уый нӕ зонын. Уый нӕ зонын, фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, тӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй ирон театры актертӕ зоной йӕ, нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Чи кусы, чи нӕ кусы, иууылдӕр. Афтӕ нӕу, мӕнӕ дзы спектаклы чи кусы, ӕрмӕстдӕр уыдон. Нӕ, мах уым уыдзыстӕм, уыдон нӕм ам ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты. Иууылдӕр кӕрӕдзийыл хъуамӕ, куыд фӕзӕгъынц, держим кулаки. Люда Навазык куыд загъта, мӕнӕ, дам, тыхджындӕрты ӕмӕ лӕмӕгъдӕрты уынӕм, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон нӕ ныхас цӕмӕй райдыдтам, уымӕ тӕрсыдыстӕм. Шекспиры хуызӕн авторты провинциалон театртӕ ма ӕвӕрой, зӕгъгӕ, уый цӕгӕйдӕр уӕд рӕдыд хъуыды у. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ истӕуылты ахуыр кӕна ӕмӕ Шекспирмӕ дӕр цӕуыннӕ хъуамӕ бавнала, стӕй ма ӕндӕр ахӕм автортӕм дӕр. Хорава дӕр столицӕйы нӕ уыди, Хъапсаев дӕр столицӕйы нӕ царди. Геор дӕр столицӕйы нӕ райгуырди. Мӕ Мӕскуыйы цы амӕй-ай хуыздӕр актертӕй, ма амӕй-ай хуыздӕр режиссертӕ, уыдон Мӕскуыйы нӕ райгуырдысты. Сӕ фылдӕр Уӕрӕсейӕн кӕмдӕр алы къуымты. Уӕдӕ хорз актер хъуамӕ райгуыра хъӕуы. Уый диссаг у. Уымӕн ӕмӕ иуырдыгӕй рахӕссы, мӕнӕ уый дӕр афтӕ статистикӕмӕ куы ркӕсай, уӕд афтӕ хорз актер райгуыры кӕмдӕр, ахӕм бынаты нӕ, цыма мӕнӕ вот цардӕн йӕ райдайӕн кӕм и, нырма ахӕм бынаты. Ермана, ну, ӕмбарыс мӕ иурысӕй кой кӕн. Ӕмбарын дӕ, Гиви кӕцон дӕ? Цӕлыккӕй. Хъӕуккаг дам хъуамӕ уа, нӕ хорз актер. Мӕ иууылдӕр Хапсаев кӕм райгуырди? Сфӕлдыстадон адӕм иууылдӕр хъӕуккаг. Хорз, хӕрзхъӕд чи сты, уыдон иууылдӕр хъӕуккӕгтӕ сты. Гиви, зӕгъ-ма, нӕ уый тӕккӕ банхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕмӕ нӕ ныхӕстӕ радарддӕр кӕндзыстӕм, уӕвгӕ ма нӕм ӕндӕр цыдӕр хабӕрттӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц рекламӕйы фӕстӕ. Фӕлӕ ма дӕ фӕрсинаг дӕн, спектаклы уд ӕмӕ буар чи дзӕбӕх кӕны, ахӕм хъайтартӕ дзы и? Уд ӕмӕ буар чи дзӕбӕх кӕны. Куыд уый зоныс, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕй. Уый дын и. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ иууылдӕр иу ран цыма рӕмбырд сты, нӕ? Иууылдӕр иу ран рӕмбырд сты. Ӕрмӕстдӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хъуыдыимӕ куы рахизай уыцы спектаклӕй, уӕд ӕй бамбардзынӕ, цӕмӕй ӕвиппайды монцты фӕдыл цӕуӕн нӕй. Ӕвиппайд дын цы зӕгъой, уымӕ хъусӕн нӕй. Гыццыл фӕгӕзӕ кӕ, гыццыл фӕлӕуу, фӕлӕуу, байхъус. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ фенат. Нӕхи дӕр ӕрфӕндыди. Люда, Уӕвгӕ уымӕй раздӕр. Ӕнӕмӕнгӕй фендзыстӕм цӕгӕй дӕр. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ хъуамӕ ӕвиппайды монцты фӕдыл ма ацӕуӕм, Гиви, фӕлӕ телеуынынады фӕд куыд амона, афтӕ рекламӕмӕ уал ахизӕм иу цалдӕр минуты ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг цымыдисаг ныхас уаин нӕ уазӕгимӕ ӕмӕ йӕ хъуамӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм. Дзырд ын радтам нӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕнынӕй, фӕлӕ ма нӕм ис, цы темӕтыл. адзурӕм, уый дӕр нӕ, Людӕ? О, аивады уацары бахауын уымӕй хуыздӕр ницы, фӕлӕ уымӕй уӕлдай цард цард у, ма нын ӕндӕр цавӕрдӕр хабӕрттӕ дӕр нӕ разы ӕрывӕры. Хӕрзӕрӕджы апарахатимӕ иууылдӕр фехъуыстам Гиви Юра Хъӕрӕсе-Черкесийы, зӕгъгӕ, тагъд ӕххуысы службӕйы дохтыртӕн сӕ бон нӕу хи хъахъхъӕнӕн дзаумӕттӕ куыд сӕ фӕнды, афтӕ парахатӕй дарын, ома фаг не сты, зӕгъгӕ. Уымӕй бахъаст кодтой, социалон хызты дӕр апарахат кодтой уыцы хъусынгӕнинаг. Хъуыддагыл ныртӕккӕ кусы прокуратурӕ. Фӕлӕ мах ахъуыды кодтам Юрӕимӕ, Хъӕрӕсе-Черкесийы нӕхиуӕттӕ куы цӕрынц лабӕйӕгтӕ, цымӕ уыдон та цы уавӕры сты уӕд? Ныртӕккӕ мах ныхасы бар ратдзыстӕм Лабӕйы амбулаторийы сӕргълӕууӕг Чехты Маргаритӕйӕн. Немӕ нын ис, йемӕ нын ис баст скайпы фӕрцы. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй, Маргарита, дӕ бон хорз, хъусыс нӕ? Дӕ бон хорз. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, куыд у ныртӕккӕ уавӕр Лабӕйы коронавирусы, коронавирусӕй рынчынтимӕ? Мах цӕрӕм Лабӕйы, Къостайы хъӕуы, обслуживать кӕнӕм 3000 адӕмы. Нӕ хъӕуы фӕзынди ацы тынг ӕвзӕр низ, бирӕ адӕм нӕм фӕзындысты. Конечно, нӕхи хи бахъахъхъӕнӕн дзаумӕтты нӕ фаг кӕны. Адӕммӕ бон ӕртӕ хатты цӕуӕм. Бирӕтӕ сӕ хӕдзӕртты дӕр дзӕбӕх кӕнынц сӕхи. Иннӕты та рынчынты та иууылдӕр ӕрвитӕм ковид-госпиталь нӕм кӕнӕ сарӕзтой, бӕсӕ уырдӕм арвитӕм центрмӕ. Это город Черкесск. Маргарита, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, сӕрмагондӕй сарӕзтой уыцы рынчындон ӕви, ӕви раздӕр дӕр уыди? Раздӕр дӕр уыди, сарӕзтой дзы раздӕр дыууӕ, стод ма дзы сарӕзтой ӕртӕ. Дохтыртӕ куыд ӕнӕвдӕлон сты, Люда, уый дӕр уынӕм нӕ телефонӕй сӕм дзурынц. Дохтыртӕ нӕ фаг кӕны. Мӕнмӕ кусы дыууӕ медсестрайы. Мӕнӕн фаг нӕм нӕй дохтыртӕ, персонал нӕ фаг кӕны ӕппындӕр. Маргарита, зӕгъ-ма, ды амбулаторийы кусыс, нӕ? Ма дыл ныртӕккӕ ис сӕрмагонд дзаумӕттӕ уӕлӕдарӕс коронавирусӕй коронавирусы ныхмӕ тохгӕнӕг дӕр ӕй схонӕм, фӕлӕ йӕ домӕнтӕм гӕсгӕ фӕхъӕуы афтӕ куысты мидӕг бадын. Амбулаторийы уӕвгӕ рынчындон нӕу, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ фӕбадут. Афтӕ нӕ фӕбадӕм, быртӕборы бахӕццӕ дӕн згуидзӕфтӕй, мӕ мамӕ дзаумӕттӕ нӕма раивтон. В основном ахӕм дзаумӕтты бадӕм ныртӕккӕ. Ма ацыдыстут ныртӕккӕ рынчын уӕм фӕдзырдта, нӕ? О, рынчын нӕ фӕдзырдта, уӕззау рынчынтӕ дзы ис. Дзӕбӕх кӕнынц сӕхи, температуре их много. Мӕ цал сты, Маргарита, афтӕ ӕмткӕй райсгӕ иу цал сты, ӕвӕццӕгӕн, нымӕцмӕ гӕсгӕ? Ссӕдз адӕймаджы сӕ хӕдзӕртты дзӕбӕх кӕнынц, иннӕты уже арвыстам госпитальмӕ. Ӕмӕ фылдӕр цы кары адӕм сты? Ӕрыгӕттӕ ӕви цы хуыйны, цы карджын? Ацӕргӕ адӕм, ацӕргӕ адӕм фылдӕр. Ну, ӕргӕтты дзӕбӕх кӕнӕм сӕ хӕдзӕртты. Мӕ сӕхи куыд ӕнкъарынц уыцы карджын адӕм, ацӕргӕ чи сты, уыдон сӕхи куыд ӕнкъарынц? Ну, это, конечно, жин, жин очень тяжело проходят у них лечение. И на дзӕбӕхдӕр. Маргарита, зӕгъ-ма, ӕрдӕбон афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ нын дзаумӕттӕ нӕ фаг кӕны, зӕгъгӕ. Ӕппындӕр уавӕр никӕцырдӕм фӕхуыздӕр и нырма? Мӕнӕ уӕхи хъахъхъӕнӕн дзаумӕттӕ дзы нӕй, зӕгъгӕ. Мах ныртӕккӕ ацы низы пик, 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 самый пик у нас сейчас. Алы бон дӕр выявляют очень много. Маргарита бахатыр кӕ, йӕ цардӕй чи ахицӕн, ахӕмтӕ уӕм Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ ма уӕд. Иу адӕймаг ӕрмӕстдӕр, но до конца йӕ бинонтӕ иу дӕр ахӕм низӕй фӕрынчын сты, фӕлӕ йӕхицӕн цы зӕрондӕгӕн нӕ успеть кодтой анализ скӕнын. Ага. Маргарита, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дохтырӕн ӕрмӕст йӕ номӕй ницы бакӕндзӕнис рынчынӕн хостӕй ӕххӕст куы нӕ уа йӕ къух, уӕд ис уӕм цы Нӕй, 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 хостӕ нӕм нӕ радтой, хостӕ нӕм нӕй хӕст, адӕм сӕхӕдӕг лхӕнынц сӕ хосты. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр адӕмӕн сӕхи бар баци уыцы хъуыддаг? О, о, сӕхи бар баци. Больницӕ рынчындоны кӕдӕм арвитӕм, уыцы алцыдӕр дӕттынц. Фӕлӕ махӕн нӕ къухмӕ ницы радтой. Ага. Ӕмӕ уӕд у амбулаторийы куыст цӕуыл ӕнцайы? Иугӕрон фыццаг радон ӕххуыс бакӕныны фадӕттӕ Мӕнӕ баст баст пайда феххуыс кӕнынмӕ как экстренная помощь, уый тыххӕй нӕм ис хостӕ. Ага. А чисто профилактически, чтобы мы хостӕ дӕттӕм антивирусных, уыдон нӕм вообще дӕр нӕ уыдысты. Бӕллӕх. Зӕгъ-ма, Маргарита, мах ам не студийы фӕдзурӕм иннӕ регионтимӕ, иннӕ бӕстӕтимӕ абаргӕйӕ. Цӕгат Ирыстон хауы ӕппӕтӕй фылдӕр кӕм и, уыцы регионтӕй иумӕ. Зӕгъӕм, Лабӕйы та о мах бастдзинад уыди сымахимӕ цалдӕр къуыри размӕ, мӕ махмӕ рынчынтӕ куы уыди, уӕд сымахмӕ иу дӕр нӕма уыди. Цӕимӕ бӕттут сымах уыцы хъуыддагмӕ Лабӕй дӕр рынчынтӕ сбирӕ сты? Бирӕ адӕм, бирӕ адӕм нӕ уырныдта ацы хабар. Хотя мах сӕ предупреждать кодтам, дзырдтам сын, что ахӕм зӕр рӕстӕг ӕрцӕудзӕнис, уӕхи бахъахъхъӕнут. Фӕлӕ бирӕты нӕ уырныдта. Иуылдӕр дзырдтой, ай, уыдон иуылдӕр ницы сты. И вот афтӕ иуылдӕр хӕцыди мӕ кӕрӕдзи аздысты. Вообще этот вирус передается человека человеку. Поэтому и разобщить надо было людей. Ӕмӕ уыцы домӕнтӕ ӕххӕст кодтат, Маргарита, мӕнӕ кӕмӕй дзырдтой, хӕдзӕртты бадут, зӕгъгӕ, хӕдзӕрттӕ йеддӕмӕ ма цӕут. Иууылӕн дӕр сӕ дзырдтам, иууылӕн дӕр. Фӕлӕ кӕм циндзинад, кӕм зиандзинад, кӕм хистдзинадмӕ иууылдӕр хъусгӕ нӕ кӕнын. Ирон адӕм, уым дӕр ирон адӕм. Уым та уымӕй. Маргарита, бузныг. Стыр Исты ма дӕ бузныг. бафӕрсын? Бузныг, немӕ кӕй уыдтӕ, уый тыххӕй нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад. Уӕхи хъахъхъӕнут. Уӕвгӕ мах дӕр ӕппынӕдзух нӕ телевизормӕ кӕстӕм, уымӕ фӕсидӕм. Дзӕбӕх ут ӕмӕ... Бузныг. Стыр бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Дзӕбӕх нын ут. Ей, ахӕм хабӕрттӕ Лабӕ ӕрдӕбон куыд загътам, Юрына хӕрзӕрӕджы дӕр ма дзы рынчынтӕ нӕ уыди. Ныр сбирӕ сты. Гивимӕ дӕ дзӕгъӕлы нӕ фарстам, ӕрдӕбон спектакль ахӕм адӕймаги адӕймаджы чи дзӕбӕх кӕны, уый уымӕ. Ма йӕ расайдтам нӕ ныхасмӕ нӕ дохтыртӕм. Ацы низы фӕстӕ уӕддӕр йӕ кой ма скӕнӕм, уый нӕй, уымӕн ӕмӕ дунейы цаутӕй ахсджиагдӕр уый у. Ацы низы фӕстӕ куыддӕм кӕсы, мӕнӕ эпидеми куы фӕуӕд, адӕймаг аргъ цӕмӕн кӕнын райдайдзӕн, цы йӕ аивдзӕни? Стӕй йӕ исты аивдзӕн ӕви нӕ? Аивдзӕн. Мӕхицӕй куы зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Ӕз 15 азы дӕргъы нӕ куыстон ӕхсӕз бынаты ӕмӕ мӕ мӕ ныййарджытӕм ӕвдӕлгӕ дӕр нӕ кодта, мӕ бинонтӕм. Ома куыд хъӕумӕ гӕнӕнимӕ-иу адӕймаг ныууади дыууӕ мӕй иу хатт, мӕй иу хатт нӕ цӕттӕ федтай, рӕвдздӕр кусынмӕ, сабат, хуыцаубон нӕ уыд адӕймагӕн. Ӕмӕ мӕ ӕртӕккӕ гыццыл бамбӕрстон, цӕмӕй цыдӕриддӕр кодтон, уыдон сты ницы. Ныртӕккӕ мӕнӕ мӕ мад мӕ фыдимӕ, мӕ бинонтимӕ дӕн ӕмӕ йӕ бамбӕрстон, хӕдзары бирӕ куыст, кӕцы мӕ фыд иунӕгӕй йӕ бон нӕу. Хъӕуы дзы дыууӕ лӕппуйы ххуыс ме фсымӕрмӕ ӕз. Адӕймаг райдайдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, аргъ кӕнер мӕхицӕй куы зӕгъон, ӕз бамбӕрстон, сӕйрагдӕр у дӕ алыварс цы адӕмимӕ цардтӕ. Мах сӕ нӕ фырмӕ нӕ куыст, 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 мӕнӕ царды фӕндаг нӕ разӕй сырдтам ӕмӕ сӕ нӕ уыдтам. О, сты мӕ сты, сты мӕ сты, фӕлӕ нӕ. Ӕмӕ уыдзысты. Ӕмӕ уыдзысты. Фӕлӕ ныртӕккӕ сын аргъ кӕнын. Гивимӕ кӕд уым мӕнӕ кары цавӕрдӕр ӕууӕлтӕ сты, ома ӕрыгон адӕймаг ӕмӕ мӕнӕ ма уый дӕр акӕнон, мӕнӕ ма уый дӕр бавзарон, мӕнӕ афтӕ дӕр фезмӕлон ӕмӕ уыдон уал фӕлӕудзысты, зӕгъгӕ, кӕд уыцы зондӕй куыстай дӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ Ӕвӕццӕгӕн, о, я уыцы зондӕй куыстон. Мӕ фыццаг къуыри йӕ не мбӕрстон, цы цӕуы дыккаг къуыри не Ныртӕккӕ, куыд фӕзӕгъынц, адӕймаг алцӕуыл дӕр куыд фӕзӕгъы, ацахуыр вӕййы, нӕ? Ме мбарын, цӕмӕй йӕ ацы рӕстӕг дӕр хуымӕтӕджы нӕ фесӕфтон, ӕнӕхъуаджы нӕ фесӕфтон. Уыдтӕн мӕ бинонтимӕ, уыдтӕн мӕ мад, мӕ фыдимӕ, цыдӕр куыстытӕ бакодтам хӕдзары. Мӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ фылдӕр бахъуыды кӕндзӕн ацы рӕстӕг. Куы фӕуа, иуылдӕр уымӕ бӕллӕм ацы рӕстӕг куы фӕуа, уӕд адӕм дӕр куы иу ранӕй, куы иннӕ ранӕй фӕзӕгъынц, мӕ сӕхицӕн пълантӕ кӕнынц, мӕнӕ искуыдӕм ацӕудзынӕн, цӕмӕй ацы уавӕрӕй фервӕзон, зӕгъгӕ. Куыд кӕсы дӕумӕ, ацы уавӕр куы фӕуа, уӕд ӕнӕмӕнгӕй, цӕмӕй дӕ цӕстытӕ ӕндӕр нывтыл аххӕссой, уый тыххӕй искуыдӕм цӕуын хъӕудзӕни? Уӕвгӕ ды цӕудзынӕ искуыдӕм балцмӕ? Бӕргӕ, бӕргӕ адӕймаг ацӕуид искӕдӕм, мӕнӕ ма куы фервӕзиккам ацы хабӕрттӕй. Ныртӕккӕ ӕцӕгӕйдӕр алкӕмӕн дӕр зын у. Зӕй бон дӕр мын ам передачӕйы куы дзырдтон. Ӕцӕгӕйдӕр зын у ныртӕккӕ мӕнӕ аивады кусджытӕн тынг зын у. Уӕвгӕ алкӕмӕн дӕр зын у. Фӕлӕ сӕ ома аивады кусджытӕ уырдыгӕй дӕр ме уыдонӕн дӕр тынг зын у, уымӕн ӕмӕ ӕз нӕ зӕгъын чындзӕхсӕвтӕй райдайӕм, ресторантӕй райдайӕм, алкӕм куыстой, сӕ цард Цӕджджинагау фыхт. О, ныр уый мӕнӕ машинӕйыл цӕуыс 200 километр, нӕ тӕхыс мӕ кӕмдӕр пустыне дӕ бензин фӕци мӕ зӕгъынц. Ну фӕлӕуу, ма ӕнхъӕлмӕ кӕсыс бензины, о, бензин кӕд ӕрбаласдзысты пустынейыл, йӕ ахӕм цыдӕр ӕрцыдис. Цӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Люда Гиви аивады кусджыты кой скодта, фӕлӕ ныртӕккӕ дӕр хизагъдау ӕгас ӕхсӕнадӕн дӕр зын у ӕмӕ нӕм уый фӕдыл ис иу видеоӕрмӕг, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕ уацхӕссӕг Габуты Альбинӕ азылдис Дзӕуджыхъӕуы уынгты ӕмӕ аныхас кодта адӕмимӕ ӕмӕ нӕ мӕм куы бакӕсиккам, уӕд ӕвзӕр нӕ уаид, табуафси фенын ма нын ӕй кӕнут. Сӕрдыгон искуыдӕм цӕуынмӕ хъавыс? Никуыдӕм. Никуыдӕм, цӕмӕннӕ? Дома много дел. Здоровье не позволяет. Сӕрдыгон нӕ хӕдзары баддзӕн. Цӕмӕннӕ? Ацы вирус тыххӕй нӕ. Кӕдӕм асӕуӕм наша вирусӕй? Ма куы байгом кӕной арӕнтӕ, уӕд та? Возможно. Наа, цӕмӕннӕ? Никогда не еду. Нету денег, работаю. А, кусгӕ кӕндзынӕ? Сывӕллӕтты сывӕллӕтты хицау дӕн. Фыццын иуӕн дӕр, иннӕмӕн дӕр. Кӕдӕм Сейчас не то время, что сӕрдыгон туда-сюда. Везде один эпидемия. Ма эпидеми куы фӕуа, та? Вот ма ничи зоны, кӕд фӕуыдзӕни, ничи зоны, честно, ну. Карантин, карантин Ма карантин куы фӕуа, та? Сезон, кода кӕны сезон искуыдӕм аса, кӕнӕ Сочӕрдӕм, кӕнӕ искуыдӕм. Недалеко. Мама махшола кӕдӕм С чем, с какими деньгами девушка? Тут даже не знаешь, как мне со 100 рублями 4 дня еще прожить. А вы говорите, поедете. Никудӕм, кӕдӕм цӕуын, алдӕр кӕдум. Ма куы байгом кӕной, уӕд та? Уӕддӕр никуыдӕм, уӕд та мӕм ӕхца нӕ уыдзӕн. Ӕргомӕй басастысты нӕ не мдзурджытӕ, цы уавӕры сты, цӕгӕйдӕр абон не хсӕнады уӕнгтӕ, уый. Ӕмӕ мӕнӕ Людӕ иу ныхасыл дзы мӕ цӕст ӕрхӕцыди, зӕгъгӕ, фӕстаг 100 сомы, дам, ма 4 боныл куыд хӕссын кӕнон, уый мӕ сӕр нӕ ахсы. Ӕмӕ бирӕ адӕм сты цӕгӕйдӕр ахӕм уавӕры, стӕй ма нӕ уацхӕссӕг Габуты Альбинӕ нын куыд загъта, афтӕмӕй кӕимӕ ныхас кодта, уыдон се ппӕт ацы ӕрмӕгмӕ нӕ бахаудысты, фӕлӕ дзы уыдис ахӕмтӕ, ӕмӕ цӕгӕйдӕр чи йӕ пенсийӕ хъаст кодта, фӕкъаддӕр мын и, зӕгъгӕ, чи ӕндӕр ахӕм цавӕрдӕр ӕфтиӕгтӕй. Ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд нӕм ныртӕккӕ скайпы руаджы та ногӕй хъусы не мдзурӕг Леанты Белла, пенсион фонды кусӕг, нӕ республикӕйы пенсион фонды кусӕг. Белла, хъусыс нӕ? Хъусын. Тынг хорз. Фӕнды, кӕд федтай мӕн ацы ӕрмӕг, уӕд хорз, фӕлӕ кӕд нӕ, уӕд ма иу хатт зӕгъдзынӕн, адӕм хъаст кӕнынц иуӕй-иу пенсиисджытӕ, ома, дам, нӕ пенсийы бӕрцытӕ фӕкъаддӕр сты, зӕгъгӕ. Уый цас, уый цас раст информаци у дӕумӕ гӕсгӕ? Уӕ бон хорз уӕнт ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хӕссӕг ут. Бузныг. Фарон Руханы мӕйы Цӕгат Ирыстоны пенсион фонд арӕзт ӕрцыдис паддзахадон кусӕнадон пенситы фидӕнмӕ информацитыл куыстыты центр. Мах нӕ куыст у фидын пенситӕ. Уыцы бонӕй абонмӕ махӕн тӕрхондоны пъырыстъӕфтӕй ӕрбацыд Дыууын 2000 тӕрхондон уынаффӕйы фылдӕр. Пенситӕ къаддӕр кӕнынц уый руаджы махмӕ ахӕм гӕххӕтт куы рбацӕуы, уӕд махӕн нӕ хӕс у федералон закъонмӕ гӕсгӕ махӕн нӕ хӕс у сӕвӕрын уыцы пенсийыл проценты онг, уымӕй фылдӕр нӕ, цӕмӕй мах бауромӕм уыцы пенситӕй. Пенсионер пенсиисӕг кӕд фӕхӕсджын искӕмӕй, уӕд тӕрхондоны рахӕссынц уынаффӕ. Уыцы уынаффӕмӕ гӕсгӕ мах уыцы пенси уромын байдайӕм. Ма зӕгъӕм, Рухӕны мӕйермӕ уыйас ӕрбацыдис ӕмӕ уыйас дыууын 2000 тӕрхон уынаффӕйӕн, стӕй уыйас адӕймаг адӕмӕн сӕвӕрдтам сӕ пенсийӕ уромӕнтӕ. Белла, бахатыр кӕ, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ уыцы куыст ныртӕккӕ рапарахат ис, мӕнӕ Йосы тӕрхондоны уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕныны куыст ӕви раздӕр дӕр уыдис уыцы куыст? Раздӕр дӕр уыдис, фӕлӕ бынтон афтӕ тынг нӕ уыдис. Ӕмӕ коммунальныйтӕ дӕр уыдон дӕр иууылдӕр уромынц. Мӕнӕ ахӕм организацитӕ дӕр и деньги в долг, мӕ адӕм фӕистой, ӕхцахъуаг уыдысты, мӕ адӕм ӕхцатӕ фӕистой, фӕлӕ сӕ сӕ бон бафидын фӕстӕмӕ не сси. Мӕнӕ уыдон дӕр рвитынц. Бел, ӕмӕ ма иу ахӕм фарст. Иугӕр мах бӕстӕйы разамонӕг Владимир Путинӕй хъусӕм уыцы ныхӕстӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕй адӕмы мӕнӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы сӕ дзыппытӕ ма афтид кӕной, зӕгъгӕ, хицауадон цавӕрдӕр органтӕ, уӕд куыд хъуамӕ аразат уыцы куыст? Гыццылӕй кӕд фӕфӕстӕдӕр кӕнын хъуыди, афтӕ афтӕ уым нӕ кӕсы, мыййаг? Хъыгагӕн, махмӕ уыцы закъон не рбацыдис мӕнӕн ахӕм уынаффӕ нӕй махмӕ, цӕмӕй хӕссынц нӕм уӕддӕр тӕрхондоны пристӕвтӕ нӕм хӕссынц гӕххӕттӕ, тынг бирӕ гӕххӕттӕ, цӕмӕй сӕ уромӕм, цӕмӕй сын сӕ ӕхца фӕстӕмӕ адӕмӕн. Мӕ ӕз дӕр сымах закъоны кой нӕ кӕнын, Белла. Ӕз зӕгъын, мӕнӕ президент кӕй дзырдта, ома, дам, иууылдӕр алы ранмӕ дӕр фӕсидтис алы цавӕрдӕр хицауадон организацитӕм, цӕмӕй сӕ домӕнтӕ адӕммӕ иу чысыл фӕфӕстӕдӕр кӕной ӕмӕ фӕфӕстауӕрц кӕной, цӕмӕй адӕммӕ адӕмы ӕфтиӕгтӕ ма къаддӕр кӕной мӕнӕ ацы рӕстӕг. Уымӕн мӕ цӕгдӕр кӕй хос ӕлхӕнын хъӕуы, кӕй ӕндӕр цавӕрдӕр, чи йӕ хӕдзары бадт ӕмӕ йын рацӕуыны фадат нӕй, ме ӕппынфӕстаг дзулы къӕбӕр балхӕнын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй дзырдта президент дӕр. Ӕмӕ нӕ йӕ зон, Людӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд тӕрхондоны пъырыстыфтӕм дӕр исты хуызы базонын хъӕудзӕн иу цы Уыдонмӕ дӕр рвитынц ӕвӕццӕгӕн банктӕй, ӕмӕ афтӕ ныхас куы уыдысты, ома кредиттӕ, дам, гыццыл фӕуромӕнт, сӕ куыст ма кӕной банктӕ дӕр. Мӕ уӕд афтӕ цӕмӕ уайы? Раздӕр пенсиисӕг цӕуыннӕ уыдта, кӕс-ма мӕ пенси фӕкъаддӕр и, ныр ӕй цӕмӕ бафиппайдтой? Мын ацы фӕстаг мӕйы хъаст кӕнын райдыдтой, фӕкъаддӕр и, зӕгъгӕ. Кӕд раздӕр дӕр истат уыцы проценттӕ, уӕд? Истам, фӕлӕ уыйас нӕ уыдысты, уымӕй зӕгъын, фӕлӕ ӕртӕккӕ тынг бирӕ цӕуынӕн, тынг. Фӕлӕ хъыгагӕн иу хатт ма йӕ зӕгъын, махмӕ уыцы уынаффӕ нӕй ӕмӕ сӕ ма вӕрӕм, ма сӕ уромӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Белла, стӕй ды дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мемӕ сразы уыдзынӕ. Цыдӕриддӕр нӕ паддзахады ӕхца ӕмбырдгӕнӕн организацитӕ ис, уыдон фӕтарстысты, нӕ хӕстӕ куы нӕ рымбырд кӕнӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы куыст фӕахадгӕдӕр кодтой. О, фӕлӕ адӕмыл чи ахъуыды кӕна, ахӕм мӕ зын ссарӕн у ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зонын. Уӕддӕр иу хорз хъуыддаг ис, ӕмӕ хӕрзӕрӕджы сымах уӕхӕдӕг фехъусын кодтат, ӕмӕ зӕгъгӕ, абонӕй фӕстӕмӕ, нӕ фӕлӕ знонӕй фӕстӕмӕ, июны фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ ӕрвитын райдайдзыстут ӕртӕ 16 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн, уыцы бинонтӕн фӕйнӕ дӕсгай мины. Райдыдтат уыцы куыст кӕнын? Райдыдтам, значит, ӕртӕ азы, 16 азы азмӕ кӕмӕн ис сывӕллӕттӕ, уыцы бинонтӕн знон фыццӕгӕм сӕрдыгон Уӕрӕсейы пенсионный фонды Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрвыст ӕрцыди 699 милуаны ӕмӕ 14 мин сомы. Паддзахады ӕххуысы бар райстой 41 135 бинонтӕ, кӕцытӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой зӕрдӕвӕрӕнмӕ дыууын фӕндзӕм бонмӕ. Иурӕстӕгон ӕххуыс 10 000 бӕрц ӕмбӕлы сывӕллонӕн, кӕцыйы зӕрдӕвӕрӕны мӕй иуӕндӕсӕм бонӕй Хурхӕтӕны мӕймӕ ӕртынӕм боны 2020 азы сыххӕст ӕртӕ азӕй 16 азмӕ. Уыцы ӕххуыс ныййарджытӕн ныййарджыты капиталмӕ ӕмӕ бинонты ӕфтиагмӕ ницы бар дары. Кӕдмӕ ма цӕудзысты уыцы фиддонтӕ, кӕдмӕ ма сӕ дӕтдзыстут, стӕй ма цал адӕймаджы схорзӕх кӕндзыстут уыцы хъуыддагӕй? Уыцы фиддонтӕ, курдиӕттӕ мах исдзыстӕм кӕфты мӕй фыццӕгӕм бонмӕ. Сӕ се ппӕтӕн раттын курдиат ӕмӕ табуафси. Иунӕг адӕймаг дӕр ахӕм нӕ баззайдзӕн, кӕмӕн нӕ ратдзыстут? Курдиӕттӕ чи ныффыста, уыдонӕй? Се ппӕтӕн дӕр ратдзыстӕм, курдиат чи ныффыста, уыдонӕн, фӕлӕ ма дзы иу хабар ис. Херд знон райдыдтам фидын ӕмӕ чи нӕ райста, ахӕмтӕ дӕр ма дзы и. Фӕстӕмӕ кӕмӕн ӕрбаздӕхтысты се хца, ахӕмтӕ дӕр ма дзы ис. Уыдон сты сӕ мыггаг, ном, фыды ном раст чи нӕ ныффыста, банковский счеты номертӕ раст чи нӕ ныффыста. Мӕ сӕм дзурӕм телефонтӕй, бӕлвырд кӕнӕм, мӕ сын сӕ раст кӕнӕм, мӕ сын сӕ фӕстӕмӕ рувдзыстӕм. Белла, иу фарст ма ахӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ афтӕ зӕгъыс, фыццӕгӕм октябрмӕ исдзыстут уыцы курдиӕттӕ, фӕлӕ адӕймаджы цард кӕцырдӕм кӕд фӕкъул уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕй, ӕмӕ дзы мыййаг ахӕмтӕ куы аззайа, ӕмӕ уыцы бонмӕ йӕ курдиат нӕ балӕвӕрдта, уый уый амоны ӕмӕ ӕнӕхцайӕ баззайдзӕн? Мӕ кӕд фыццаг кӕфтымӕй мӕ фыццӕгӕм бонмӕ куы нӕ радта, уӕд нал, уый дарддӕр курдиӕттӕ нал ссыдысты. Ага. Бузныг, Белла. Ма нӕм фӕхӕрам у, ахӕм хынцфарсттӕ кӕй кодтам, уый тыххӕй, фӕлӕ ды дӕр паддзахады минӕвар дӕ ӕмӕ хуымӕтӕг адӕмы номӕй мах дӕр уыцы фӕрстытӕ хуымӕтӕджы нӕ фӕкӕнӕм, цӕмӕй нӕм чи хъусы, уыдон сӕхицӕн бӕлвырд дзуаппытӕ ссарой. Бузныг, кӕй нӕ фӕзивӕг кодтай ма цы зын рӕстӕг махимӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы кӕй аныхас кодтай, уымӕн. Бузныг. Стыр бузныг. Куыд рӕсугъд дзуры иронау. Мӕйты нӕмттӕ ранымадта. Мӕйты нӕмттӕ, диссаг. Гиви, уый фӕстӕ дын сӕ нӕхӕдӕг ныффысдзыстӕм мӕ сӕ Не, дӕр сӕ зон, фӕлӕ диссаг ис, кӕныс, цӕгӕй мӕнӕ тынг ӕхсызгон. Стыр бузныг. Ӕз та ма кастӕн ӕмӕ хъуыды кодтон, цымӕ та йӕ спектаклимӕ куы абарӕм Ричардимӕ, уӕд ныры цаутӕ дунейы цы цӕуы ӕмӕ ныртӕккӕ адӕм цы уавӕры бахаудысты, цавӕр иудзинад та дзы ссардзыстӕм, цымӕ бирӕ цы цаутӕ, цы хъуыддӕгты? Иууылдӕр цӕгӕйдӕр иум фыст сты. Ахӕм мӕнӕ уырыссагау кӕй переломный момент. Цыдӕр ахӕм, цыдӕр, цыдӕр, цыдӕр дуг хъуамӕ рлӕууа, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр дуг хъуамӕ рлӕууа, нӕ? Мӕ уыцы дугыл ныхас цӕуы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕ дӕм куыд кӕсы, уыцы чи фӕивдзӕн, уыцы рӕстӕг цымӕ хорзырдӕм аивдзӕн? Нӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕнӕм? Мӕ йын чи цы зоны? Рӕстӕг равдисдзӕн. Рӕстӕг равдисдзӕн. Ӕз ма иу хатт дӕр зӕгъын, ныртӕккӕ абон хсызгондзинад уый хӕссы Юра, нӕ, цӕмӕй йӕ цы зын уавӕры, уӕддӕр ма рӕстӕг ссардта мӕ аивадыл дзурынмӕ. Люда, иу фарст ма мӕм ис, ӕмӕ нӕ рӕстӕг фӕфӕуд кӕны, Гиви бахатыр кӕ, фӕлӕ уӕ зӕрдӕ цӕуыл дарут уыцы спектакль Грознайы равдисыны тыххӕй? Фыццаджыдӕр хъӕуы равдисын. Ӕмӕ нын цы зӕгъой хорзӕй мӕ ӕвзӕрӕй, уый райсын, ӕрбадын, ахъуыды кӕнын ӕмӕ дарддӕр цӕуын. Нӕ дзы хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын, ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, ӕнхъӕлмӕ кӕсын нӕ хӕрзиуджытӕм, о, куыд фӕзӕгъынц, мӕ миддуне у спортивон дуне, спортивон дуне мын нӕ, о, ерыстӕ уарзын, ерыстӕ уарзын. Фӕлӕ йӕ ныртӕккӕ мӕ сӕры магъз дӕр ӕмбары, мӕ миддуне дӕр ӕмбары. Фыццаджыдӕр у, цӕмӕй иуырдӕм ацӕуӕм, нӕхи равдисӕм, ӕмӕ нын хорзӕй ӕмӕ ӕвзӕрӕй цы зӕгъой, йой райсын, ӕрбадын ӕмӕ йӕ аскъуыддзаг кӕнын. Разы стӕм, не стӕм, цӕуыл хъӕуы кусын, цӕуыл нӕ хъӕуы кусын, кӕдӕм нӕ хъӕуы дарддӕр цӕуын. Ӕмӕ уын бантысыд. Бузныг иу. Бузныг. Юра, кӕронбӕттӕн скӕнӕм уӕдӕ, нӕ? Скӕнӕм, афон у. Ӕцӕгӕйдӕр сфӕлдыстады тӕмӕн адӕймагӕн йӕ тых фылдӕр кӕны. Зын рӕстӕг ныл ӕркодта, фӕлӕ та кӕд уымӕй дӕр согъд уаиккам, ӕмӕ та нӕ цард дидинӕг калид. Бӕргӕ хорз уаид, нӕ уазӕгмӕ хъусгӕ Юра иу хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, низы мӕ рынимӕ тох кӕнынӕн уды хъӕздыгдзинад дӕр хотых у. Ӕнӕмӕнг, ӕмӕ уадз ирон аивады уылӕнтӕ ӕнхъӕвзой нӕ бӕстӕйы алы рӕтты, удтӕ дзӕбӕхгӕнгӕйӕ, мидварны хъӕздыг ӕвӕрӕнтыл ӕфтаугӕйӕ. Ахӕм уыди нӕ абоны царды сӕр. Фӕлӕ бон цӕуы мӕ фарн йемӕ хӕссы, хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. Сӕумӕйы хурыскастимӕ та нын цард ног дзуринӕгтӕ бацамондзӕн. Мах та сӕ сымахӕй нӕ басусӕг кӕндзыстӕм. Райсом дӕр та ардӕм, цы рӕстӕг зонут, уыцы афон, бон ӕртӕ сахатыл. Ныр та уал уӕ изӕр уӕхи фӕндиаг ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Ӕнӕниз бонтӕ уыл кӕнӕт.